Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunganchungs Television zauna bammei guay ta thuanriu e. Asei matuibu zaeng tachat kachaknei Friday local daily newspaper gansak ta kabi swmei chammei guayna khum pai ndauhloumei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times khou kumna hylou e. Scheduled Tribe ST students nunc khang pre-matric le post-matric scholarship 2024-2025 apply sw khang hei kaganv 5th December 2024 nganv zay sang padat kan the twna sa e. Rongmei Christian Fellowship Hyderabad rui tingkum ruh tangmei decadal celebration hei God's Love and Faithfulness twmei latdyn bangc khou asei ngai kan the. Kamung khou tei Reverend Sangailung Gangmei rui gaychamv dinclou kan e. Tatkanmei banchatbu zaeng chuihna chaku nungc tei Kangpokpi khou naimei Committee on Tribal Unity phuam rui Liangmei nunc tuang chaga ni banchatbu zaeng tamruh nungc ngai punimei khou tei Chief Minister Biren ta sana Kukimei lungcgaymei kandih khou tatka nuh mak ge twmei lat zat sa kan tuang e. Mi lat ta tei kadai swna Committee on Tribal Unity General Secretary Lamminlun Singsit rui sa kan tuang e. Tatkanmei matuibu zaeng pungu nungc tei Keikhu Kabui Khul Gate, Imphal East District khou kaniw Arambai Tenggol AT Ray twna samei meic nunc rui piluanmei Kambiron tingkum chuihna kathumhmeipu Joshua Kamei ta nimzay lana bailou the twna sa e. Asei luan Maharashtra Assembly election sw nimei khou Congress lead Maha Vikas Aghadi, MVA alliance rui ntumei nunc khang latryan sw kanmei kiu thu kaniw rui government phung e thei ntumei khang bu pum dengka chingthumh tii puni akhatni state transport buses khou free tituangclou puni twna sa kan e. Irilbung High School, Imphal East tuang headmaster Nongthongbam Nilakumar ta katuang headmaster room khou bansin sinmei ganei gut lana asei hei attack swlou the twna sa e. Mi tei louthuan khung chakuna makhai zaeng khou e, kumna bansin sinmei ganei tei syan nei tuang e twna sa e. Donald Trump rui US President khatni JD Vance ta Vice President khang elect sw kanmei khou India tuang state Andhra Pradesh khou ngai khang bam the twna cham rui tithay e. The Gaanphiu Mail khou kumna ni hylou e. Liangmei Naga Council, LNC, Manipur rui Kuki-Zo phuam Committee on Tribal Unity ta Unlawful Activities Prevention Act bangc khou ban swlou khang President of India Droupadi Murmu khou zaenghuay kan the twna sa e. Oasis College Kangpokpi khatni Kuki Students Organisation Sadar Hills rui langmei Run for Unity tei Committee on Tribal Unity rui machuanglouna tatkei kan e. Marathon tei Rashtriya Ekta Diwas le kariang naina tatkei kan tuang e. Arambai Tenggol AT rui railway gari driver ta nim tatna baanc keylou kanmei ta Rongmei Naga Students Organisation Manipur rui tanna nuning makmei ndauh kan the. Dicham khou ni kumna hylou bam dat rui, Thursday nunc zingbangc nianmei ganv khwang tachatna minute rikdei zaeng khou tei ntaimei nummei phuam ntau government le ceasefire nai bammei UNLF khatni Arambai Tenggol kariumei phuam ruina Jiribam, Manipur tuang Marmei nam Jairon khou attack swna kaimei ntau gut kan the twna cham rui tithay e. Tatkanmei matuibu zaeng pungu nungc Tamenglong kaidai khou Npui, Liangmei, Ruangmei khatni Zemei phuam dai nunc le baihmei phuam asak le kariuna lang kanmei public awareness mung akhat tang kaupat kanmei lat bam nunc tei Npui Naga Union tuang lat bam ramh e twna Npui Naga Union, INU tuang president ruina asei tiipatmei che akhat rui sa kan the. New Development Bank, NDB bangc khou Jal Jeevan Mission, JJM tuang scheme kaila kathuih khou dui tiguanglou khang twmei tanduan tatkeilou kanmei taanv guay tuang syan tiipak makmei zaeng rui kachin bam gei the twna sa e. 16 Finance Commission tuang meic khin nunc Manipur khou guanglou kan the. Kaniw rui guangmei khou neihlana riuna Chief Minister N Biren Singh ruina CM Bungalow khou kamung daina langlou kan the twna cham rui tithay dat re. Tatkanmei 13 April 2024 nungc tei Tera Bazar, Imphal khou rui kalun thay makmei asak ruina KP Naman tuang Fortuner gari khatni syan lat tatkanmei lam khou kazi naimei taanv akhatna sini lat thauloumei zaeng rui matuibu zaeng chaku November 2024 zipchung khou rui National Highway 37 khou puat phungmei gari guay ta thingmei ban tatkei puni the twna sa pat kan the. Khamhmei khang swna meic guayna tingnei lam ni thei chamlou dat khou, changmei 26 to 14 degree Celsius, neihmit louthuan khwang 5 minute 29 khou rui tingzin khwang 4 minute 32, gaanv khou neih ganv gay e, bam gay puni, zingbangc tingpuk nthan dat puni. Asei khang swna thu kapi swmei cham khou rui luailou the, zauna bammei guay ta thuanc ku the.